Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi.
Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Onde-onde itu hanya boneka. Onde-onde, onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu Kusuma Family, emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut itu. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi.
ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut itu. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, jangan takut itu hanya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi.
make it go out. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut itu. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut itu hanya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Onde-onde itu hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu kayak boneka onde-onde, onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu kayak boneka onde-onde, onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu kayak boneka onde-onde, onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu kayak boneka onde-onde, onde-onde, ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu kayak boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu kayak boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut itu Kusuma family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu kayak boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut itu hanya Kusuma family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu kayak boneka. Ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma family
sakit ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe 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 ya. Hanya boneka ondel-ondel. Ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel. Jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel. Jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ciri khas dari suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel. Ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Shorty got a face to make you go out.
ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu kayak boneka ondel-ondel. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau ondel-ondel itu kayak boneka ondel-ondel. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu kayak boneka ondel-ondel. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau ondel-ondel itu kayak boneka ondel-ondel. Ondel-ondel ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde,
Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut itu. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, jangan takut itu hanya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dari suku Betawi. Onde-onde, onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka ciri khas dan suku Betawi. Jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Hanya boneka ciri khas dan suku Betawi. Jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu hanya boneka ondel-ondel, ciri khas dan suku Betawi. Ondel-ondel, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Onde-onde itu hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Onde-onde itu hanya boneka onde-onde, ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.
Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde ciri khas dan suku Betawi. Onde-onde, onde-onde jangan takut, itu hanya Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kalau onde-onde itu hanya boneka onde-onde. Onde-onde
Ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Ondel-ondel itu kayak boneka. Ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. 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 Ondel-ondel itu kayak boneka. Ondel-ondel, ondel-ondel. Ciri khas dari suku Betawi. Ondel-ondel, ondel-ondel. Jangan takut, Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya. Kusuma Family emang keren. Jangan lupa subscribe ya.